Gɔaa, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ a liak tekɛ kuäär ni Kuoth kɛ jɛn thaak cɛ kam kɔnɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ kɔn nyɔk kɛ ciöli wä kɔn kɛ ŋi̱i̱c walɛ kɛ min dee kɔn liŋ. Min go̱o̱r kɛ ba ŋi̱i̱c kä kɔn mɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ dee kɔn nyimandan kä ŋi̱i̱cdan mi la kɔn ŋi̱i̱c gui̱n ŋuan dee jɛ ciöl. Kɛ bɛ kɔn ben moc kɛ ŋi̱i̱c mi te Baibol thiäkä di dun yuɔth. Di rɔɔd pal piny nyimandan ni Rachel ram la kɔn ŋi̱i̱c ni wän kä la ben guamɛ walɛ te ŋi̱i̱c mi göl mi go̱o̱rɛ bɛ nyɔk mi kämɛ kɔn kɛ kui̱ ca̱ŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Mal kɛ Zion jɛn go̱o̱r mɔ bɛ lat kɔn. Go̱o̱r jɛ cɛn bi jɛny bɛ go̱o̱r jɛ bɛ ben kɛ pɛth lɛ bɛ kɔn ben kam ɛn ŋi̱i̱c mɔ. Rachel gua̱r yɛn yɛ Kuoth ɛn ber kɛ mal. Amen, amen. Amen. Gɔaa, ilɛ ka tekɛ Kuoth. Ci lɔcdan cɛ tɛth, cakɛ jɛn, cakɛ yɛ ner bä yɛn diaal, yɛn i̱ diaal in. Raan kä lany in tämɛ. Kä bi raan rum bä kɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ rɛ jam in lath kɔn nyin kɔn diaal thi̱n. Ɛ liak a tekɛ Kuäär ni Yecu ɛn ci ba wa mɛ ci kam kɔn kɛ banɛ cop kä cäŋ in ŋuandiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɛ pal nɛ mɛth bi kɔn cop rɛ ŋi̱i̱c kädan. Cakɛ ji̱ nyɔk lɛ tɛ luaac mi cak nhial kɛnɛ piny. Kɛ kä riet kɛ kä tin cakɛ li guɔ̱ɔ̱ŋ kä guic nɛ ikɛ kɛ. Thilɛ ram mi dee kɛ lat kɔ Kuoth Nhial ni mi ti kɛɛl kɛ nɛy. Cakɔ Yiëë ci promise kɛ kui̱da ku bɛ kɔ ben ŋi̱eec la cum. But in cakɔ jɛ lim kɛ te di cakɔ ta̱a̱ri kɛ jɛn gua̱a̱th mi. Nɔ bi nyunh kɔ gɔɔy ruac ɛmɛ ala ji̱n. Thilɛ riet ti com ni ti thokdä ni wä ji̱n ti kɛɛl kɛ kɔn diaal. Thiap Yiëë kɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee ni liɛŋ kɛ jɛ. Cakɔ nɛ mɛ la nhiamdu kɛ ŋa̱th kɛ gɔɔy kɛ ciöt ji̱n Kuoth, ciöt Gat mi la kɛnda. Amen. Amen, amen. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛ liak a tekɛ Kuääran. Ci loc kɔn tɛth ko canɛ cieŋ mi ci kɔn nyɔk jek. Rɛy ŋi̱i̱cni diaal in ca lat kɛ ni̱n, gan manä kɔn tin ci Kuoth kɛ bo̱th kɛ nhiam. Kɛ ɣöö bikɛ ŋi̱i̱c. Canɛ ŋi̱i̱cni gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ti jak ŋa̱thdan kä bum ci kɔn kɛ liŋ thuk gan manä kɔn. Ce̱tkɛ riet in ca lar ɛ Elder ɛn ɣöö ni walɛ bä ŋi̱i̱c kɔn kä cäŋ in ŋuandiɛn kɛ riet mi lar ɛ gɔɔy kɛnɛ mal Dayɔn. Nan ca kɔn ŋi̱eec ɛn ɣöö palɛ kɛ kui̱ Jerusalem. Ca kɔn ben nyɔk ɛ ŋi̱i̱cni bä kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö ɛn Dayɔn ɛ jɛn gua̱th ɛn bi dör diaal bikɛ rɔ̱diɛn duɔl thi̱n. Ɛn cäŋ ɛmɛ bä ruacɛ kɛ ta̱a̱ŋ dee kɔn ɛn mal in te kä Dayɔn kɛnɛ gɔɔy. Kä duɔ̱ɔ̱p in ca lan ruacɛ mɛ kä kɔn ɛn walɛ. Cɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ gua̱th rieni ti cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan. Ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n ɛ te riɛk tekɛ thi̱n. Tëëkɛ ko̱r ti ŋuan ti tuɔɔk rɛydɛ. Cɔl Baibol kɛ thuɔl ti put rɛy ɣɔaa kiɛ wuɔ̱w pi̱i̱ni mi di̱i̱t. Duŋni ɣöö cäŋ ni mɔ jɔc kɛn ko̱ri kɛnɛ rik kɛ juath kɛnɛ buaath kɛ diaal ti a Baibol ka cɔɔl i̱ thuɔl ti put. Ŋut ɛ tëëkɛ mal mi go̱o̱r kɛ dee kɔn ɛ nɛn kiɛ dee jɔɔc rɛy ti kädan. Ca Zion nyuɔ̱th kɔn ɛn ɣöö wec mi tekɛ mal kɛnɛ gɔɔy, safety kɛnɛ peace kä Zion. Ɛ riɛt ɛmɛ puɔ̱nydɛ ci kɔn ɛ bi kuɛn ala ɣöö ɛ wec mi puɔ̱ny kɔn ɛ piny gɛr thi̱n anan. Go̱o̱r kɔn ɛ banɛ jɛ lath rɛy yiëë kädan. Ɛn ɣöö kɔ kɔn bi jɔɔc tɔ ce̱tkɛ wec Dhayɔn. Duɔ̱ɔ̱pɛ dee jɔɔc kɛ mal ɔ rɛy wec Dhayɔn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pɛ bi ben jɔɔc kɛ mal bä rɛy ti̱i̱ kä nɛn la ji̱ ŋäthä Kuɔth. Rɛy rikni diaal. Ci ruac Kuɔth ɛ nyoth ɛ jɔɔc ɛ täämɛ kä ruac ɛn bi ŋi̱i̱c kɛ kɔn ɛn ɣöö riɛk ɛ wanɛ mɔ kɛɛl kɛ kɔn. Duŋni ɣöö within rɛy riɛkni kɔn tëëkɛ mal mi tekɛ Kuoth mi go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱k kɛ nɛy ti la nɛɛ Kuɔth. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ ɛn bi ruac kɛ kɔn ɛn walɛ. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ dee mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ dee mal tekä Dhayɔn kiɛ ciaŋ safety kä kiɛ peace. Cä lo̱n i̱ ɣöö thilɛ riɛk ti bi jɔɔc nhiamdan. Bi riɛk jɔɔc kä kɔn. Duŋni ɣöö rɛy lɔaacdan bi tekɛ peace malä mi ŋäc kɔn Dhayɔn kiɛ pɛm in la Kritho. Ɛn pay lat ni ɣöö bi do̱r diaal bikɛ wä nyuur wi̱i̱dɛ kiɛ bikɛ rɔ luak thi̱n kiɛ bikɛ wä cieŋ thi̱n. Ɛn pɛm ɛmɛ puɔ̱nydɛ mi wä te kɛɛl kɛ kɔn kä wä kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Cieŋ lɛl ɣɔw ro̱o̱ ro̱t bi kɔn te rɛy malä. Banɛ wä rɛy kuänä nɛmɛ jɛn ta̱a̱n jɔɔc kɛ ŋi̱i̱cdan ɛn walɛ ɛmɛ cä latdɛ ni. Banɛ wä rɛy kuän ɣä bok in ca ka̱m kɔn ɛn ɣöö banɛ riet tin ci Kuoth kɛ lat kɛ nɛ kɛ ni wal kɛ diit. Nɛmɛ diit gaan kora mi ruac kɔn thi̱n. Bi kɔn ɛ kuɛn kä bok din David, cio̱kä 46. A jɛn chapter ɛmɛ bɛ tekɛ riet banɛ luɔc thi̱n ɔ. Amäni riet tin ca wä nöŋ bä kä bɔkni tin go̱o̱l in tiani tin kɔ̱kiɛn in ca mat kä riet ti. Mi tuɔɔk kɔn kuëndan kɛn jɛn Psalms 46 ɛmɛ. Dee kɔn mɛn tuɔɔk kä bɛth rɛwdɛ. Kɛ kui̱ rit kɛ min go̱o̱r kɛ nyuɔ̱th kɛ kɔn mal in jɔc kä Zion kɛnɛ ciaŋ safety kä. Laarɛ jɛnɛ cɛ wä kɛ kui̱c ɛmɔ. Cakɔ bi dual. A cäŋ bi ɣɔw rɔɔdɛ ri̱t. A cäŋ bɛ pɛm lath ni piny yiëër. A cäŋ bi yiër rɔ rot. Kä bi pɛm dhiay kɛ lath. Ala riet ɛmɛ jɛ riet mi ca go̱r ba nyuɔ̱th kɔn kä banɛ rɔ kuäŋ rɛydɛ bä. Cäŋ bi ɣɔw rɔ rot. Riet mi la lar a cäŋɛ. Ɛ riet mi nyoth ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱rdɔ̱diɛn ɛ thi̱n go̱lä mi woc min bɛc kä naath. Kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ go̱r kɔ banɛ ŋa̱c go̱l kä mɔ mi dee bɛc riŋni ti ti nyoth kiɛ dee a woc. A puɔ̱ny Kua̱ran ni Yecu Kritho. Nɛy diaal ɛn ca rɔ la̱th rɛydɛ. Kä ŋa̱th kɛ gat Kuɔth Nhial a cäŋ ti ri kɛɛl kɛ kɛ la tëëkɛ ca̱rdɔ̱diɛn kɛnɛ mal lɔaac mi dɔ̱ŋ kɛ ga̱ŋdɔ̱diɛn mi jek kɛnɛ. Te riɛk nhiamdiɛn ɛ puc duŋni ɣöö yiëëdiɛn kɛnɛ lɔcdiɛn la tëëkɛ gua̱a̱th mi gɔaa mi tekɛ thi̱n mi bɛɛl rik tin jɔc nhiam nath. A jɛn mi ce̱tkɛ riet ɛmɔ la lar ɔ a cäŋ bi nɛmɛ tënɛ ŋut ɛ te Kuɔthdä kɛɛl kä. A jɛ riet in go̱o̱r kɛ nyuɔ̱th kɛ kɔn rɛy malä kɛnɛ gɔɔy in dee kɔn ɛ jek kä Zion. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ riɛk kɛnɛ ko̱o̱ri. Ca jɛ lat ɛ gua̱a̱n ɣöö a la kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛnɛ nɛy ti la ji̱ nyuɔɔni jɔɔc ciaŋdiɛn ce̱tkɛ thul. Jɔɔc ta̱a̱diɛn ce̱tkɛ maŋ kiɛɛr mi di̱i̱t mi yɔ̱ɔ̱t rɔɔdɛ. Jɔɔc ta̱a̱diɛn ce̱tkɛ mac mi pɛt. Tëëkɛ guäth in ŋuan dee kɔn ɛ nɛn kɛ kɛ kä Baibol. Nɛy den cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ buɔ̱m kɛnɛ lät nyuɔɔni. La kɛ rik ti ŋuan ɛ käm naath. Dee kɔn ca̱r in nööŋ kä gaat tëë ci duɔth jɔk Shadrach kɛ Meshach kɛ Abednego. Cuɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö pɛn kɛ rɛy maac. Mi ca dɔp kä ca lith maacdɛ ca jɛ rep kɛ guäth nyin ŋuan. Ni kä bärɔw. Laarɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö car kɛnɛ ca Kuoth Nhial ɛn tëk ca dee pal. Duŋni ɣöö riet ɛn go̱o̱r kɔn kä gaat da̱ŋ diɔ̱k ɛ mac in pɛt. Mac in pɛt kä gaat. Cukɛ wä rɛy maac kɛ ŋa̱th kɛnɛ luth Kuɔth Nhial. Wä jɛ riet ɛ ci kɛn a la̱r kuäär. Ɛ ɣöö cäŋ ci Kuoth a kɔ bi gaŋ rɛy maac ɛmɔ, min ŋäcnɛ kärɔa ɣöö ci nɛy ti bä go̱ŋ kä kuthku. Bakɛ yi̱ wä rɛy maac ɛmɔ kɛ ciöt Kuɔth. Whether kämɛ nɛy raar kiɛ cɛ nɛy käm rɛy maac, raar rɛy maac, bakɛ li̱w kɛɛl kɛ Kuothda. Ala gaat tekɛ kɛ peace. Tekɛ rɛy malä, tekɛ rɛy gɔɔyä. Kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn Kritho, ŋäc kɛn mal Kuɔth Nhial in ba nööŋ. A cäŋ ca dee nööŋ kɛ ta̱a̱ mëë ciɛk ëë la̱thkɛ kɛ rɛy maac. Ŋäc gaat jɛ bä in ɣöö ba mal i̱ ɛ nööŋ kɛ gua̱a̱th in bi jɔɔc kɛ kuäär. Kä ben rɛwdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ce̱tkɛ riet ëë ca bi la̱r dee nhial ɛ ɣöö wur dup dup. Mi nyoth ɛn ɣöö li̱w ni bä. Duŋni ɣöö ba cuɔ̱ɔ̱ŋdu luɔ̱c ji̱ kɛ cieŋ guut ɛ ɣɔaa. Cu ja̱ŋ Kuɔth cu wä li̱th kɛ mal. A jɛ riet mi la̱r kɛn ɣöö nɛnɛ a cäŋ bi pi̱w röör rot kiɛ bi pɛm diaal bikɛ dhiay. Ba ko̱ri di lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋot ala raan Kuɔth la tëëkɛ peace of mind mi tekɛ jɛ. La tëëkɛ ca̱r mi thiak mi kɔc mi thilɛ mi yɔ̱kɛ. Either bɛ li̱w kä tëëkɛ mɛ li bɛ tëëkɛ in ba nööŋ ala mi thilɛ mi biɛ ka̱n kä jɛ. Dee tëëkdu ka̱n ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ tämɛ duŋni ɣöö tëëkɛ in ba nööŋ kä ci kɛ juak thilɛ ram mi kɛnɛ. A jɛn mi go̱o̱r riet ɛmɛ jɛ ɣöö bɛ nyuɔ̱th kɔn ɛn ɣöö Kuoth in la gɛ̈ɛ̈ŋdan mi wä kɔn ŋa̱than ka̱m jɛ. Kä banɛ guic ni puɔ̱nydɛ cäŋ bi ti diaal dhiay wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋot kɔn ti kɔn kä kuääran. Ca riet ɛmɛ nyoth ala riet mi dee raan moc kɛ buɔ̱m kä jɛn ɛn ku Sabbath school ɛn ɣöö rɛy din ɛn ɣöö ba bi nyoth. Dɔ̱ŋ mi̱thi jɛ gua̱a̱th ɛ cu ji̱ thi̱n ɔ. Dɔ̱ŋ mi̱thi jɛ ti̱i̱ kɛ mal mi ca bi luäŋ kɛ kɛn yɛ raan. Dɔ̱ŋ mi̱thi jɛ ɛn ɣöö Kuoth ɛ gɛ̈ɛ̈ŋdu gua̱a̱th ɛ ril thi̱n ɔ. Ce̱tkɛ mëë cuɛ gaat i̱ luɔ̱c jɔk rɛy maac. A cäŋ a puɔ̱nydiɛn kɛn ɛ ŋuɛny kɛ mac. Dee kɔn a example ɛmɔ kiɛ thur ɛn ɛmɔ dee kɔn a mɛ nɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi lar kɛ jɛ a cäŋ bi ɣɔw rot rot. Kuoth Nhial a gɛ̈ɛ̈ŋda. Cäŋ bi pɛm thiay Ŋot Kuoth ɛ mi ɛ gɛŋda. Kɛ ɣöö nɔ banɛ wä kɛ wä nhiam rɛy riet ni tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɛn jɛn dit ɛmɛ la dit Dee-bid bä. Cio̱kä 43. Cio̱kä 43 kuɛ la bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛnɛ ŋuandiɛn canɛ jɛ mɛn kuɛn bä. Bi kɔn riet in ca lar thi̱n bi kɔn lar, bi kɔn liŋ. Tha̱a̱ŋ ni nhial jiök ɣɔt kɔn ɣöö kuäär ɛ Kuoth kiɛ Kuoth ɛ kuäär. Bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ wee nyɔc a bee ni lo̱k Kuoth Nhial. Ɛn nyɔc bee kɛ wow mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bee kɛ maŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuoth Nhial bum ni jɛn kuɔ̱ɔ̱rä. Bum ni jɛn kä jɔw pi̱i̱ni bɛp di̱i̱t. Bum ni jɛn kä maŋ baar. Confident mi di̱i̱t min go̱o̱r kɛ cuɔt kɛ rɛydan. Kɔn nɛy tin pal kɛ Kuoth Nhial rɛy tëëk ɛ ɣɔamɛ. Min liɛp kɛ rɛy ram mi la raan Kuɔth ɛ luth. Ɛ la luth Kuɔth Nhial jakɛ ji̱ kä relax. Mi luth i̱ riet ɛn ci Kuoth ɛ nyoth ɛn ɣöö bɛ yɛ gaŋ kä bɛ yɛ kɛn. A ci jɛ lath rɛy cärädu la ji̱n ɛ relax rɛy rikä. Canɛ riet ɛ ti nyɔk ɛ nen ɛ tämɛ riek tin nyuɔthkɛ. Ci Baibul ɛ go̱o̱r bɛ nyuɔth kɔn ɛ thilɛ riek kä yɛ mi kɛ yɛ nɛ Kuɔth. No. Go̱rɛ jɛ bɛ yi̱k lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö te yɛ rɛy tëëk ɛ ɣɔaa mi ci gua̱n jiäkni cɛ luaŋdɛ kɛɛliw la̱thin. Nikɛ cäŋ in nhiam mëë ci duer ben ci gua̱n jiäkni cɛ kɔm luäŋädɛ cɛ la̱th wi̱i̱ kɔam mëë tekɛ raan ca raan dhuɔ̱ny piny kä kɔmdɛ. Kua raan ɛ tëër kä rik kä go̱o̱r Kuoth ɛ bɛ nyuɔth ɛ ŋot tiɛydu luaŋä jɛ kɛ käm raar rɛy riŋni. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn la riet ɛ ti ɛn ɣöö nyɔc mi di̱i̱t bëë ŋa mi la̱r kɛ nyɔc ca wee Kuoth Nhial. Nyɔc mi di̱i̱t i̱ ja̱ bëëni. Ɛ wow mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi kɔn wä kɔn picture dɔ̱diɛn nyɔk ɛ nööŋ kä ta̱a̱ ɛ däk kɛ wec Nɔwa kɛ pi̱u. Ci Baibul ɛ lat ɛn ɣöö ɛ la pua̱a̱r nhial kɛn cua kɛ lip ɣööŋ. Cua yier thuk yier bɛp di̱i̱ni cua kɛ la ruac ɛn ɣöö lip rɔ ɣööŋ. Ɛn ɛ gua̱a̱th mi ci Kuoth pi̱u tɔ̱w thi̱n. Kɛ ɣöö bi riɛk ben cukɛ ben ɛ la ɣöö cua kɛ lip ɣööŋ. Ɛ wow pi̱i̱ni mi di̱i̱t. Mi cäŋɛ ni kɛn nɛy tëë kɔn tëë ci duɔth raar cäŋ ɣɔn raan ɛ derɛ kɛt ki derɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m cuɛ ŋuɔ̱t thilɛ kɛ lua̱ŋ kɛ jɛ. Duundɛ ŋu mi ca nyuɔ̱th kɔn kɛ puɔ̱ny Nɔwa. Nɔwa mëë ci wä rɛy ba buurkä mi ce̱tkɛ pɛm min kualɛ cɔl i̱ Zion. Mi ce̱tkɛ ram min kualɛ nyuɔ̱th kɔn i̱ Kritho. Ci ba buur ɛ te Nɔwa thi̱n ken maŋ yiëër in di̱i̱t ɛn duäc rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ken ɛ ba buur Nɔwa ken ɛ ta̱c. Ca wee cu lɔ̱k ni jɛn kɛ wi̱c pi̱i̱ni. Ram ëë gɛɛk dɔɔr ɛmɔ ci Nɔwa. Ram ëë dil kuël diaal tëë ca lɛ ni jiɛn diaal ɛ tɔ̱ ca wee ci jiath ëë ci Nɔwa jɛ kuac min bum. Ɛ wee puɔ̱ny ba buur kä min Nɔwa ji̱i̱tɛ ɛ jɛn Kritho. Jɛn mi go̱o̱rkɛ jɛ ba nyuth ɛn ɣöö peace ɛ kä Zion, safety ja kä Zion. The same thing kä kɔn ɛn walɛ mo̱o̱ kɔn Kritho dan ŋa̱c rɛy thol tin put. Ti dee ta̱a̱diɛn jɔɔc ci ni kɛ cäŋ ɛ ca lep ni pua̱a̱r diaal ɣööŋ. Ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n a riaw. Ji̱n ci bi riaw ji̱ ram mi la raan Kuɔth. Ci bi riaw kä tëë in do̱raar mi cäŋ bi puɔ̱nydu riaw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuanɛ guic ni tëk ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n in di̱t nen waŋdan thi̱n. Liɛmdɛ min ba nööŋ ɛn ɣöö tëëk ɛ gua̱a̱th mi ca bi lua̱ŋ kɛ kɛn thi̱n ɛ gua̱n jiäkni. Ca riet ɛmɛ nyɔk ɛ nyuuth kɔn ɛn ɣöö Kuoth Nhial ɛn te ɛn di̱t ni jɛn. Ca wee Kuoth bum ni jɛn puɔ̱ɔ̱rä. Bum ni jɛn kä jɔw pi̱i̱ni bɛp di̱i̱t. Bum ni jɛn kä maŋ baar. Ti rɛy maŋä kä ta̱a̱ rɛy maŋä. Ca ruacɛ mi lat kɛ banɛ jɛ pal jɔk thɔŋ mi. Ŋäcni jɛ ti kä maŋ bä. Duni ɣöö maŋ a ti thi̱n ɔ. Mini wi̱c pa̱a̱m Zion in la Kritho. Mini rɔɔdu car ɛn ɣöö ko̱di thi̱n kä tiɛydu kɛnɛ ŋa̱thdu. Ji̱n bi lua̱ŋ mi thuɔ̱k bi jek rɛy yieen Kuoth. Ca ruacɛ mi nyɔk nyuth kɔn ala ruac mi. Ca bi pal kɔn ɣöö wiaa yɛ Kuoth i̱ yɛ rɛy riɛkni. Nyuɔ̱thkɛ kɔn gua̱a̱th in bi lɔcdan tɛth i̱ cäŋ ta̱a̱n a rɛy riɛkni bä. Ɛ ŋuɔ̱t wä kɔn kɛ wä nhiam rɛy rieni diaal ɛ ti. Kɛn jɛn dit bä cio̱kä 124, verse 1 a wä kä 5. Ba kuɛn bä bi kɔn mi lat kɛ thi̱n nyɔk ni kɛ li̱eŋ. Nyɔkɛ jɛ kɛ lɛr kɔn ni nhial ɛn ɣöö Kuoth ɛ gɛɛŋ nɛɛni kɛ. Kuoth ɛ gɛɛŋ nɛɛni kɛ. Kä bɛth 2, cɛ wee kä duŋ mi ken Kuoth Nhial kulɛ te kui̱dan. Mëë ci ji̱ tɛ̈ran kɔn mak. Ciɛ cikɛ kɔn ruc ɛ tëk. Mëë cikɛ ŋɛɛny kɛ kɔn. Cukɛ kɔn muɔc ce̱tni kɛ nyɔc. Dee kɛ lo̱o̱ny wi̱i̱dan ce̱tni kɛ pi̱w. Dee kɔn cu lɔk ce̱tni kɛ lo̱o̱l pi̱i̱ni mi tekɛ lo̱o̱ny mi di̱i̱t. Ala nɛmɛ ca nyɔk nyuth kɔn ɛ jɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛŋa mi jak kɔn kä gɔaa rɛy tëëkä waamɛ. Nɛy tin ŋa̱th kɛ Kuoth. Ala nɛmɛ kɛl mi la gift mi jäl kɛ kɔn kä cɛ jäl kɛ tha̱a̱ŋ nath thia̱kɛn ciötdɛ mɛ ŋa̱cni. Ɛ kɛl mi tɛ̈th lɔaac mi ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä ram mi pal Kuoth mi ca jiäk bä ɛ ram mi ken ciöt Kuɔthdan kɔn kɛnɛ kɔn ŋa̱c. Nɛy tin kuec kɛ ciöt Kuɔth car kɛn luäkdiɛn kɛ dup ti gööl. Ŋäc kɔn maŋ ŋäc ci rɔɔdɛ yɔ̱ɔ̱t ji̱ yiëër mi ci juun a wä ɛn ɣöö bɛ ruac Kuɔth bɛ ba̱ny piny. Ci Baibol ɛ nyuɔ̱th kɔn kä bok Jona ɛn ɣöö maŋ mi di̱i̱t cɛ puɔ̱t. Go̱o̱r Kuoth raandɛ rɛy ba buurkä. Duŋni ɣöö nɛy dee te rɛy ria̱a̱y cuɛ jɔɔc i̱ tekɛ kɛ kuth kɔ̱kiɛn ti dee kɛn kɛ pal. Ti dee kɛn kɛ pal ko dee kɛn maŋ mɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kin kuthkiɛn. Ci ram mi ciöt ni kɛ ciöt Kuɔthdɛ mɔ ŋäcɛ mɔ dee maŋ mɔ ka̱p cuɔ̱ŋ. Cu maŋ rɔɔth kɛn rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ŋa ɛ bä maŋ ben ka̱p cuɔ̱ŋ? Ɛ Kuoth in tik. Mi nyoth ɛn ɣöö rɛy riɛk kä mi ta̱a̱n ɛ thi̱n ɔ kiɛ te weny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Min thɛ ram dee ala gaŋ kiɛ thɛ ram dee ala lar thilɛ riɛk kä kɔn te riɛk thi̱n. Liŋ kɔn kɛ cam wa cuey wa. Liŋ kɔn kɛ within family. Liŋ kɔn kɛ within country dan. Thɛ ram lɛlɛ deny in ciaŋ mɔ. Ca ruacɛ mi nyoth ɛn ɣöö ɛŋa min dee raan kulɛ gaŋ. Mëë ci Jona jɛ ben admit ɛn ɣöö riɛk ɛ di̱i̱t ɛ yɔ̱k ba buurɛ, ɛ Kuoth dee ruac kɛ ɛmɔ, ɛ Kuoth ŋɛɛny kɛ ɛmɔ. Cɛ na dhiök i̱ yuɔrɛ ɛ yiër. I think kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ ca gospel ca jɛ nyuɔ̱th kiɛ ca Kuoth ɛ tëk ca jɛ preach. Kɛ jiɔam ëë put. Kɔn nɛy diaal ëë cɔl kuthkiɛn ɛ gööl. Cukɛ lɔ pal ni Kuoth Jona. Kuoth ëë cu maŋ ëë ka̱n luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ ɛ kuthkiɛn ka̱p cuɔ̱ŋ nhiamdiɛn. Nɛmɛ ɛ mal, ɛ mal mi nyuɔ̱th kɛ kɔn guäthni diaal in te kɔn thi̱n. Ɛ ɣöö ŋi̱ni jɛ ji̱n ti̱i̱ kɛ gääŋ. Cäŋ ti̱i̱ kä zone mi gaak naath thi̱n. Ci ɣöö wi̱i̱ a dɛy mɛcni ɛ min deri cu li̱w kiɛ dee i̱ bɛr kɛ jɛ. Dee dɛy mɛcni wi̱i̱ a pi̱c ni kudu. Kä ci kɛn i̱ dee jac kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi sɛɛbi. Kä cäŋ ci dɔ̱mac ji̱ jac ɛ wa ŋot ɛ bä cɛ nyuɔ̱th ni ɣöö ci ku thuŋ li̱w. Cäŋ ca ji̱ bɛr kɛ dɔ̱mac. Ŋot ɛ dee Kuoth dɔ̱mac riɛny kɛ guäth gööl. Nɛmɛ nyuɔ̱th kɛ jɛ nɛy tin pal kɛ Kuoth ɛn ɣöö ta̱yɛ kɛ confident rɛy ja̱lun. Ɛ mi moc kɔn kɛ ŋäc mi gɔaa ca wä duŋ mi ken Kuoth kulɛ te kui̱dan bɛ. Kɔn ciɛ ca kɔn ruc ɛ tëk ɛ ŋa ɛ gua̱n tɛ̈rɛ. Bible Peter jiökɛ kɔn ɛn ɣöö gua̱n jiäkni ɛ rot ëë rot mi ceni kɛ ŋa̱a̱r luɔ̱ny kä jɛn go̱rɛ ram mi bɛ ruɔc. Go̱rɛ ram mi bɛ giɛk piny. By all mean, ɛ jɛn go̱o̱lɛ, ɛ jɛn desire lɔaacdɛ ɛ ɣöö bɛ kɔn ruɔc. Duŋ mi ken Kuoth kulɛ te kui̱dan. Min rɔɔdu carɛ i̱ tëëkä du kɛɛliw tëëkä gua̱a̱th mi bi jek bä. Mi bi ŋa̱c ɛn gua̱a̱th mɛ mëë tek thi̱n ɛ gulɛ kɛn Kuoth either ɛ juey kiɛ rom thua̱a̱l mi ci mëë cä la̱t kɔn last week. A mua mi dee mua kɛ ji̱ yiëër rɛy koor mi ca ji̱ ruɔt thi̱n. Ɛn raan tëëkɛ gua̱a̱th mi derɛ Kuoth nɛn kɛ jɛ. Nyɔkɛ kɛ läth kä ca̱ru ɛn ɣöö Kuoth Nhial ɛ gɛŋdan. Sorry, ci network dɛ, I mean, tëë ram mi ci yuat. Kä ca moc kɛ advice mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ nyimaar mi te ni kä Australia. Ɛn ɣöö mi te yɛn live, make sure bi mɛn cɔali do not disturb bi lath on. Kɛ ɣöö ca ji̱ bi lɛ disturb ram mi dɔ̱ŋ. Dee apologize ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛɛ cɛ tuɔɔk. Ca ku thuŋ disturb kɛ call dɔ̱diɛn. Ɛn i̱ lɔcdun a kuɔc kä cɛ rɔ many kɛ min ca lar kä kan la lät. Guamɛ jiök ɛ kɔn ɛn ɣöö ciɛ ca kɔn ruc ɛ tëk. Ca rik diaal ca kɛ nyoth ala lony pi̱i̱ni again. Rik tin go̱o̱r kɛ raan tet kä gua̱n jiäkni. Min di̱t ɛlɔ̱ŋ kä cɛy-tan a ruɔ̱ŋdɛ kɛ kɔn rɛy liɛth mi ken kɔn Kuoth ŋa̱c thi̱n. Mi ken kɔn Kuoth ŋa̱c. Jɛn gua̱a̱th in nhɔk cɛy-tan ɛlɔ̱ŋ bä ɣöö derɛ kɔn kuɛɛr li̱th. Kɛ ɣöö banɛ cu riaw kɛ riaw mi do̱raar kɛ jɛ kɛɛl. Ji̱ ram ɛ liŋ ruac ɛmɛn wal. Ŋäcni jɛ jäli rɛy riɛkni ce̱tkɛ mɛ jäl kɔn diaal rɛy riɛkni mɔ. Duŋni ɣöö wanɛ kä Kuäär ni Yecu. Kɛ ɣöö ba kɔn cu gaŋ kä tëk in ba nööŋ. Kä cäŋ ba kɔn gaŋ bä kä tëk ɛmɛ. Ba tëk in ba nööŋ burɛ ti diaal piny. Wanɛ kɛ wä nhiam bä rɛy ŋi̱i̱c kädan. Ɛ ŋot wä kɔn kɛ wä kɛn jɛn banɛ loc ni kɛn Sam. Banɛ loc ni kɛn Sam in ci kɔn kuën thi̱n wän 46. Loc ni kä riet ti ca lat thi̱n bä. Bɛth in bakɛ liɛn. Laarɛ jɛ inɛ. Dor diaal cikɛ dual. Kä cɛ kuäär lath kɛ jɔwdɛ. Kä cɛ kuäär lath cɛ jɔwdɛ kam nhial. Kä cu piny dhiay aŋa nɛmɛ. Canɛ jiɛɛn kä power nyuɔth kɛ kɔn lɛt kɛ gua̱n jiäkni kɛnɛ kua̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ ben kä ram in do̱raar. Mi kapɛ jɔwdɛ nhial ɛn Kuothdu kɛ rietdɛ cɛ lar ɔ. Lenyɛ min ca thɛt kɛ kui̱du ɛ cɛy-tan. Riet Kuɔth Nhial lenyɛ mɔ ca rialikä mɔ a gua̱n jiäkni ɛn ɣöö dee a ji̱ ruc kɛ jɛ. Thilɛ mi ci Kuoth Nhial a lɛ riet ɔ. Cɛ luɔ̱ny la ruac ku Daniel. Cuɛ la ni peace kɛ kɛ. Ka̱n Daniel cam rɛy luɔ̱nyni kiɛ gua̱a̱th i̱ ca jɛ yuɔr thi̱n. Why? Ɛ ɣöö tëëkɛ Kuoth mi kap jɔwdɛ nhial. Cu Kuoth jɔwdɛ kap nhial. Kɛ ley kä cuɛ kɛn thilɛ mi dee lät kä ja̱ŋdɛ. Ram ɛmɛ di̱tɛ. Ca wä ti diaal bikɛ dhiay ɛmɛni piny. Riet dee ku Kuoth ɛ command ɛ ŋɔak ni tuk ɛ ɣɔaa. Ɛ jɛ riet mi ŋot bɛ kɛ command kɛ jɛ mi jiökɛ kɛ wuɔcɛ ro̱dun. Ɛn ɛmɔ cuŋ nhiamdu mɔ. Te Kuoth kɛ riet mi leny min ci cuɔ̱ŋ nhiamdu. Alas. Gua̱a̱th ɛmɛni bi kɔn ŋuɔ̱t wä kɔn kɛ wä nhiam. Kɛn jɛ riet kɛ riet ti ti lat kɛ tekɛ Sam. Bɛth 4 kɛnɛ bɛth in dhiecdiɛn bä nhial. Laarɛ jɛn ɣöö tëëkɛ kir mi no̱o̱ŋ pikɛ wec Kuɔth thɛl lɔaac. Gua̱a̱th ciɛŋä Kuɔth in di̱t ni jɛn. Min rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ti Kuoth rɛy wec thilɛ mi biɛ wany. Bi Kuoth ɛ luäk. Bi Kuoth ɛ luäk ni pek ɣɔaa. Bi Kuoth Nhial ɛ luäk ni pek ɣɔaa. Tëëkɛ kir mi no̱o̱ŋ pikɛ wec Kuɔth Nhial thɛl lɔaac. Ala nɛmɛ dee kɔn ɛ nɛn kɛ thurɛ kɛl bä mi dee nyɔk ɛ no̱o̱n. Mi jäl gaat Israel bä dee duaar rɛy desert kä mi kuut. Mi thil pi̱w car kɛn ɛ bikɛ li̱w. Ɛ cu thia̱k ni cärkiɛn kɛ dee kɛ rebels kɔr Kuɔth Nhial loc kɛ kä Egypt. Ŋa̱c ɛ mɛthkɛ. Cu pɛm mi la Kritho puɔ̱nydɛ min nyakɛ ciöt Zion. Cu la bɛ kir tekä. Mi ken mi tuɔɔk kä ɣɔw kɛɛliw ɛn ɣöö dee pi̱w jɔm kä pɛm. A bi pɛm ruac liŋ kä Kuoth ɛn ɣöö lɛp rɔ la pi̱w kiɛ tiath rɔɔdu bi kuac la pi̱wdu ba math. Pɛm mi bum mi ci dee mi tuɔɔk kä guec i̱ wakä jɛ. Wec Kuɔth Nhial tëëkɛ kir mi no̱o̱ŋ pikɛ nɛy tin ti cieŋ thi̱n ta lɔaac. Ŋa ruac kɔn kɛ kui̱däm. Jɛn mi dee kulɛ jɔɔc kä thurɛ min ca lat kɛ gaat Israel. Ɛ ɣöö pɛm ɛmɔ cu pi̱w jɔɔc ji̱dɛ. Ala rɛy tëëkädu ji̱ raan la tëëkɛ ta lɔaac mi läth rɔ rɛc mi ce̱tkɛ lony pi̱i̱ni mi ci rɔɔdu ca Kuoth. Jɛn la yieny a rik diaal ce̱tkɛ ram mi bɛ rɛy ca̱ŋ mi leth mi ci nyuur thaar jiaath mi kɔc la wi̱c ci yiey kɛ wä ɣa̱a̱y. Mi ca ji̱ moc kɛ pi̱t kɔc kɔc la lar yɛ ci yiey kɛ wä ɣa̱a̱y. Ɛ ɣöö kɛn pi̱w mi lät kɛn rɛy puɔ̱nydu nyuuth kɛn dɛɛk leth ɛ ca̱ŋ mi di̱t in bi thi̱n. Amäni rɛy riɛk kä mi ti̱i̱ thi̱n ɔ mi te Kritho rɛy cärädu rɛy lɔaacdu. Jiɛn la ti̱i̱ kɛ comfort zone, la ti̱i̱ kɛ päl piny mi di̱i̱t. Ala puɔ̱nydu ciɛr kulɛ kɛn a kɔc mi jɛn mi dee kulɛ ca̱a̱t kɛn i̱ pal kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö tiɛydiɛn mi tëë kɛɛl kɛ Kritho. Cäŋ te riɛk ti lel lëë thi̱n bikɛ ce̱tkɛ nɛy ti wuɔc kɛ pi̱w. Ce̱tkɛ min pay lat ɛn ɣöö wi̱c pa̱a̱m min te naath thi̱n kiɛ bi naath thi̱n ca dol naath thi̱n. Lo̱ny ni naath ji̱ dee ce̱tkɛ lo̱ny pi̱i̱ni. Riet ɛmɛ riɛn mi gɔaa mi nyuthi gɔɔy in lät Kuothɛ. Mi dee yɛ kulɛ nɛn kä thurɛ wecdu. Wä mi ka̱n cɛ kɛ ram mi maath pi̱w rɛy rɛw. Ci puɔ̱nydu leth kɛ cieŋ kä mi ca ji̱ moc pi̱w la ji̱ kä ciɛny mi di̱i̱t rɛy puɔ̱nydu. Jɛn ta̱a̱ nyuɔ̱th kɛ kɔn lat Kuɔth rɛy cärädan luäk ɛn luäk ɛn nɛy di la nɛɛkɛ rɛy ri kädɛ rɛy ri kädiɛn. The same thing bä kä bɛth 5. Cɛ wä te Kuoth nhial kɛɛl kɛ ɣä thilɛ mi biɛ wany. Bi Kuoth ɛ luäk ni pek ɣɔaa. Bi Kuoth Nhial ɛ luäk ni pek ɣɔaa. Mi nyuuth ɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö thilɛ Kuoth distance mi nan kɛ jɛ kɛ naath. No matter what cu car ɛn ɣöö ti̱i̱ kɛ distance mi nan kɛ Kuoth Nhial. Länh ni car kä Kuothdu bi Kuoth i̱ luäk ni pek ɣɔaa. Ɛ ŋuɔ̱t wä kɔn bä kɛ wä nhiam. Banɛ riet ŋuan kɛn bä banɛ kɛ cu ba̱ny piny. Canɛ min kuën kä bok Matthew. Bok Matthew ciök ɛn 8diɛn. Bɛth 23 a wä kä 27. Canɛ min lat kɛ Kuäär ni Yecu rɛy tholi tin jäl kɔn thi̱n canɛ jɛ mi liŋ bɛ kä ruac ɛmɛ. Ɛ wa guk Yecu kɛ jiɔam. Kä min ci Yecu wä rɛy mɛrkɛbä, cu ji̱ kɔaarɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä nɛnɛ, cu thul mi di̱i̱t rɔɔdɛ jiɛc dɛr baar, mi dee riey jakä di̱ŋ kɛ maŋdɛ. Kä duundɛ ɣöö te Yecu ni̱n, cukɛ wä wa jɛ ker. Cukɛ wä Kuäär ni Kuoth kɛn kɔ, liɛw kɔ. Kä cu Yecu kɛ jiök i̱, yɛn nɛy ti kui̱ ŋa̱thdun, ɛŋu mi dual kɛ yɛ? Kä cuɛ rɔɔdɛ jiɛc, cuɛ jiɔam kɛnɛ maŋ luäk, maŋ baar luäk. Kä cuɛ tekɛ kɛɛp mi di̱i̱t. Kä cu ji̱ kɔaarɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ wä kɛ i̱, ɛ ram mi tëëdi, ɛn ɛ liɛŋ kɛ ruacdɛ mɛ, ɛ jiɔam kɛnɛ maŋ. Amen. Ram ëë car ɣöö bi pi̱w te thi̱n ni kä guec lɔaacdɛ kɛ jɛ, cuɛ pi̱w jakä jɔɔc. Ram in car ɣöö bi jiɔam te thi̱n rɛy ɣɔaa, cu jiɔam jɔɔc. Ɛ jɛ ram in last person bä mi tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ jiɔam mi put ɔ. Mi ci jiɔam bɛ puɔt ɛ la mi liaapkɛ ɛ gua̱n jiäkni mi ca jɛ tiɛm ɣöö peace. Rit in ca lar ɛ Kritho ɣöö peace be still. Like, lɛrɛ ni jiɔam mal. Gua̱th ɛmɛ jiɔk ɛ kɔn ɛn ɣöö rɛy jäl ɛ jäl kɛ ji̱ mɔ, rɛy tëëk ɣöö a bɛc bɛc ɛmɛ. Cuɔ min car ɛn ɣöö ɛn thul mɔ put ɔ, thilɛ ram mi luäŋɛ kɛ luek. Mɛ ci thul puɔt ɛ tämɛ kä gaat ti la ji̱ kɔaar Yecu rɛy baar Kritho kɛɛl ɛ kɛ kɛ. Min ci kɛn ɛ ker ci Kritho jiɔk ni maŋ ɛn ɣöö be still. Ɛ mal tekɛ ji̱ ci maŋ cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Min kualɛ go̱r liŋ kɔn a thi̱n. Ala rɛy ria̱a̱y ŋäc gat jɛ Yecu a thi̱n. Jɛn a kulɛ jiɛɛn kä wä kɛn a ker kɛ jɛ. Kä ji̱ ram min kulɛ jal bä ɛ nyɔk. Ji̱ rɛydu Kritho a thi̱n. Ɛ cäŋ ci riɛkdu lɛ jɔɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ derɛ jɔɔc kɛ jɛ kä ɣɔw. Tëëkɛ ram mi ŋäci mi bi la̱r yet ni ɣöö jiɔam ɛmɛ yakä ɣä. Tëëkɛ ram mi bi ker bi gua̱a̱k Kritho ŋa̱c rɛy lɔaacdu kiɛ dɔ̱ŋ bi tac baaŋ. Ɛ ɣän jiök ruac Kuɔth kɔn ɛ tämɛn ɣöö mɛ ca lat ɛ gaat ɛmɔ. Ɛ cäŋ ni min cikɛ wiɛɛ cu kɛn ɛ car ɛ Kritho kɛɛl kɛ kɛ. Jɛn ci kɛn ɛ wä jiök Kuäär kɛn kɔ. Final word kɛnɛ safety dan kɛ ciaŋ malä dan ciɛ te kä kɔn. Tëëkä ŋa, tëëkä Kuoth Nhial. Tëëkä Yecu. Jɛ ram in ci maŋ bi la̱r riet. Nɛmɛ jɛ riet in go̱o̱r kɛ ba nyɔk kɛ mat rɛy thuɔlu, rɛy riɛkni. Rɛy riɛkni te te kɔn thi̱n. Min go̱o̱r kɛ kä ram mi raan ŋäthä. Ca wä min go̱o̱r kɛ kä jɛ ram mi ce̱tkɛ nɛmɔ a cieŋ te riɛk thi̱n. Min go̱o̱r kɛ kä kɔn ɛ luth. Ɣöö ta̱a̱nɛ kɛ luth. Ta̱a̱nɛ kɛ luth kɛ Kuoth Nhial. Ɛ waan ta̱a̱dan kɛ luth kɛ Kuoth Nhial bɛ kɔn ka̱m mal mi thil diw. Mal mi thil diw. Mal ɛn nyuɔ̱th kɛ kɔn ɛ thilɛ diw ce̱tkɛ min ca lat kɔn kɛ dup rɛw. Mal ɛn ba nööŋ ɛ Kuoth ɛ mal mi thil diw. Mi ci bi pa̱a̱r kɛ mal in go̱o̱r kɔn ɛ kä ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Mal in dee cieŋ kɛ ram mi raan Kuɔth. Cieŋ jiäk tin ŋuan nhiamdɛ ɛ mal mi thil diw. Ala luthdan kɛ Kuoth. Jakɛ waŋ Kuɔth kä ti̱i̱dɛ kɔn. Ti̱i̱dɛ kɔn ni rɛy cärdan kɛ ci cär kɔn bi baath. Cieŋ ta̱a̱nɛ riɛkä ca kɔn bi nyuɔ̱th thul ɛmɛ. Ɛn ɣöö thul mi ca la̱r riet kä ŋot ɛ ca̱a̱t kɛ jɛ kɛ riɛk tin ta̱a̱nɛ thi̱n bä. Min la̱r kɛ kɔn ɣöö wi̱c pa̱a̱m Dhayɔn te mal kɛnɛ ga̱ŋ ɔ gɔɔy kɛɛliw tëë thi̱n. Banɛ loc kä riet in juak bä. Kɛn jɛn tham kä ba cu jak kä riet ɛmɔ kärɔa. Kɛ ɣöö ŋuɔ taamdan kɛ wä. Gua̱a̱th ɛmɛn i̱ cɛ jɛ lar ɛnɛ. Kɛn jɛn Psalm 46. Bɛth in 9diɛn. Ɛ jɛn bɛth in bä cu kan. Ɛ bä kä 11 bɛ cua jɛn kuëndan ɛ juak. Cɛ wee cɛ ko̱o̱ri ka̱p cuɔ̱ŋ pekni ɣɔaa diaal. Cɛ bɛɛri töl kɛnɛ muni. Cɛ ko̱o̱ni waŋ kɛ mac. Palɛ rɔ piny kä ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ ɣän Kuoth. Di̱n ɣän rɛy dori. Di̱n ɣän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Te Kuoth Nhial ila ruëëc ɣɔaa kɛɛl kɛ kɔ. Kuoth Jekɔp ɛ gɛ̈ɛ̈ŋdan. Amen. Nɛmɛ jɛ riɛt ɛn juak kä kɔn. Ala ɣöö riɛt mi gɔaa mi bi jɔɔc kä mi liɛpkɛ ɛ gaat Kuɔth Nhial kɛ cäŋ in juak. Riet ɛ ti ruac kɛn kɛ kɔn ɛ tɛmɛ. Kä ruac kɛn kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ min ba nööŋ kä guut ɣɔaa. Lar kɛ jɛ nɛn ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ ko̱ri diaal kap cuɔ̱ŋ pek ni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan diaal. Yecu jɛ la kuäär mal ɛmɔ. Jɛn kuäär bi ruëc kɛ mal ce̱tkɛ mi ci kɔn kɛ ŋi̱eec kä juɔ̱ŋ tin ci duɔth jɔk. Ɣöö kɛɛt kuäärädɛ ciɛ kɛɛt mi näk naath. Ciɛ kɛɛt mi duac kɛ naath ce̱tkɛ kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Tin liak kɛ rɔ kɛ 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 mɛckiɛn. Luaŋdiɛn ɛ ɣöö bikɛ naath näk. But kɛɛt kua̱r ni Yecu ɛ kɛɛt mi woc ni ko̱r pek ni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan diaal. Ɛ kɛɛt mi no̱o̱ŋ ni mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jiɛ ruec in liip gaat Kuɔth ɛ min kualɛ go̱r inyuɔ̱th kɛ kɔn rɛy jäl ɛ jäl kɛ kɔn ɛn ɣöö ɛ la ruec ɛ te nhiamdun kiɛ ciaŋ tëëkɛ min te nhiamdun. Lathɛ ca̱run thi̱n. Bɛ rikun diaal ben jak kä thil luɔt kɛ ɣöö bi lɔcdun tɛɛth ɛnan. Bia mal mi ro̱ŋ nɛn rɛy tëëkädun. Ca kɔn nyuɔ̱th Kuäär ni Yecu gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö a jɛ ram mi bi ruec kɛ ruec malä bɛ ko̱ri diaal woc. Kä bok Isaiah ca jɛ lat thi̱n ɛn ɣöö a kuäär malä mi bi tin la ji̱ tɛ̈r luɔ̱c gua̱a̱th kɛl. Bi lony la kɛnɛ dɔ̱ ya̱a̱ŋ kä bi gat mi tɔɔt ŋa̱r kɛnɛ thɔ̱l. Bi kuac jal kɛɛl kɛ dee bo̱o̱ni. Nɛy ti ci kɔn kɛ dee lɛ mɛn carä te kɛɛl. Bi ruec ɛn jäl kɛ Kritho bɛ tiɛynikiɛn bɛ kɛ nööŋ kɛɛl. Bi ko̱ri diaal rɔ̱diɛn woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ ruacɛ kä kɔn kä picture mi nan ɛlɔ̱ŋ mi nyuth kɔn ɣöö kɛ gua̱a̱th in juak ɛn wä Kritho ben kä nɛɛkɛ. Tiɛkdan in liɛp kɔnɛ ɛ tiɛk mi ni̱ndi. Bi Kuoth ruec ala ram mi do̱raar kä bɛ te kɛɛl kɛ dhɔr Jekɔp kä bɛ jɛ cu gaŋ. Ɛ kɔn gaat Israel in general kɛ ŋa̱th Kuɔth Nhial. Ɛ kɔn gaat Jekɔp ce̱tkɛ ta̱a̱n la ruac Kuɔth ɛ kɛ jɛ. Cu lɛ car ruec in bi ben kɛ Kritho ji̱n thilɛ ji̱ thi̱n. Duundɛ ɣöö di yɛ ŋa̱c tëë mal mi liipi. Bɛ cieŋ rɛydu right now. Rɛy ri̱kni tin tuɔɔk min bi kulɛ tiam ni kɛ ɛ kui̱ malä min nyuɔth kɛ ba nööŋ. Mal in te kä Zion. Mal ɛmɔ mi ken i̱ bil cɛ kɛ min lɛ ciek ɛ mi la̱a̱k ɛ bil inɛ kɛ pic bɛ kat ɛ dɛŋ make sure cɛ rɔ̱ŋ. Kuänɛ mi ci tɛth la ŋäc ji̱ bi lɔcdu tɛth kɛ ta̱a̱m ba wä cam ɛ di̱t i̱ yɔ̱ɔ̱nɛ diaal kɛ ɣöö ci gɔɔydɛ ŋa̱c already. Ci gɔɔydɛ ŋa̱cni kä tɛth in tɔɔt in ci tiaŋ tet kä dukɛ jɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn kual ɛ go̱r ɛn ɣöö a mal te rɛydan. Mal ɛmɛ mi wä kɔn jal kɛ jɛ kɛɛl ɛ jɛn mal in juak. Mi bi lɔcdan ci wä jakä ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ kuëë ɛ tet kädan ɛn tämɛ. As long te ɛ tet kädan cɛ kɛ ta̱a̱ ɛn pay gaat i̱ jiök i̱ yɛn nɛy ti kuëë ŋa̱thdun. Ɛŋu dual kɛ yɛm? Cäŋ kuëë ŋa̱thdan. Ɛ läth ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö mal mi di̱i̱t ja̱ nööŋ kɛ ni. Riet ɛ ti kɛ kɛ riet in jɔakä kɔn. Ba gok kɛ bɛth kɛnɛ kɔrɔth kä di̱t ɛ la lar ɛn ɣöö cäŋ cuɔ̱cɛ cäŋ ta̱a̱ kɛ riɛk. Can bɛth ɛmɛ can ɛmɛn nyɔk ɛ mat rɛy riet ɛ ti̱ti̱. Bi kɛn jɔw ɛn ca kɛtdɛ mi ce̱tkɛ ket yɛt ɛmɛ kɛt kɛ mɛ ɛ gaat kora. Bi nyɔk ɛ nen bɔn ɣöö tëë ni kɛ gat bä rɛy do̱ran kɔn Nuääri mi cu diit mi lan ŋa̱th kɛnɛ gɔɔy mi ba no̱o̱ŋ kɛt bä ci kɛ mɛ kɛt kɛ jɛ mɛ dhɔr Israel. Dit ɛ tɔt ɛma kɛt ɛ bɛth kɛn kɔrɔɔth thi̱n. Ba cu luɔc yɛn diaal. Cäŋ cuɔ̱cän ɛn cäŋ ta̱a̱ kɛ rik mi ta̱a̱ juey kiɛ ta̱a̱ liaw. Thilɛ liaw mi bi ɛ tiam. Ŋa̱thɛ buɔ̱m Kuɔth i̱ kɛn dee nhial. Mëë cu thuk luny ni gɛk ŋotdɛ jɛn bɛ kɛn kɛ rik. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th kɛ min ba nööŋ. Tëk in ba nööŋ ɛ Kuoth ɛ jɛn tëk in tɛth lɔcdän. Ka min ŋuɔ̱tdɛ tëk ɣɔ̱a̱n. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th kɛ min ba nööŋ. Tëk in ba läŋ ɛ Kuoth, ɛ jɛn tëk in tɛth lɔcdän, kam min ŋuɔ̱ɔ̱dɛ tëk ɣɔaa. Nɛmɛ jɛn mal kɛnɛ gɔɔy in ji̱kɛ kä Zion. Thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi bi mal luäŋ kɛ lätni kärɔɔdu thi̱n. Ɛ bi car ro̱ŋɛ. Ɛ dec mi di̱i̱t ji̱ wec kɛ mec ti gɔw ti cia tɛth. Ɛn power di car ɔ dɔ̱ŋ derɛ mal nööŋ thiäkä. Raan Kuɔth gɛr ciaŋ cärädu. Mal in ba nööŋ ɛ Kuoth ɛ jɛn mal in te wi̱i̱ mal diaal. Kɛp cuɔ̱ŋ in ba kɛp ni ko̱ri cuɔ̱ŋ ɛ Kuothdan. Go̱rɛ jɛ dee ŋa̱thdan ɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. In ɣöö bɛɛl ɛ rik diaal ɛ ti kui̱c ɛmɔ palnɛ. Kä ba cu luɔc kɔn. Jɛn mi caŋ nhial kɛnɛ piny. Gua̱din ci lɛt ni tukä. Ci lɛt a keni raan ni cak. Ci gɔɔy ran du ci lɛt ikä kɛ dup ti gööl. Ci rɔɔdu nyuɔth tiɛy ran kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee raan du ji̱ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n Kuoth mi ci bi wany. Ci bi wany baba rɛy tëëkä kä ti nyin ŋuan. Cieŋ bi ɣɔw rɔɔdɛ riet ŋot ci bi wany. Rɛy thol diaal in put kä kɔ kuɛn Yecu. Gua̱din ŋäcnɛ yɛn ɣöö thilɛ thul mi put mi bɛɛli. Tim tiɛɛdɛ nyimaar kuɛn Yecu kä jɛn thaak mɛ. Martha Nyakar Cuɔl Diɛt kɛnɛ family dɛ kɛɛliw. Ni kä wä dhuaarɛ kuɛn Yecu amɛnɛ gaatkɛ. Mɛni ciaŋ cɛrɛ dɛ gua̱a̱ra. Thilɛ thul mi put mi leny yi kuɛn Yecu. Kɛ kui̱c ɛmɔ tiɛm ja̱ŋdu kuäär Yecu. Tiɛm family dɛ kɛɛliw. Ti ji̱ picture thiee kɛ lɔŋ rɛy ruaacni diaal a ti. Ti ji̱ luäk in go̱o̱r ja̱ŋdu jɛ kɛnɛ muc kɛ kɛ gaat. Kɛ cɔwdɛ nhiamdu rɛy thaakni dɛ ti Kuothä. Kɛ ɣöö ti ji̱ nyaadu thiee kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny rɛy cärä. Ti Martha rɛy ruacɛ mɛ kuäär Yecu. Ɛ liak ka tekɛ ji̱. Jɛn ji̱n Kuoth ëë cu yual kɛ jɔw ɛn ɣöö Lazarus bɛ raar. Ken thul liɛth ëë jɔc nhiam Martha kɛnɛ Mary. Kenɛ tekɛ lua̱ŋ mëë ci cuɔ̱ŋ wi̱i̱ puɔl gua̱a̱ra. Kui̱c ɛmɔ lɛn kɛ kui̱ kɔc kɛ lɔaac. Rɛy rieni diaal ala nɛy kɛ Kuothä. Luäk kɔ guäthni diaal riel nɛy thi̱n. Ku dekɛ nɛy lony ɛ lɔɔr kɛ ciöt Yecu kua̱r kua̱ri. Amen. Amen, amen, amen.